15 berš pale, te džalas pro úřad práce, tak ďalas Rom, tak kode has la gadža pisimen R. No tak co da znamenalo? Že to R-ko je kdo? Rom, ne? Ale me mišľinel, že lekerel dova akana. Moji rodičia bývali v Prahe a prišli českí policajti, gestapo, zobrali ich, dali ich do zbierneho lágru Lety. I môjho starého otca, mamu, tí tam zomreli, umúčili ich tam. A otca s mamu dali na transport do Osvienčina. I s bratami, sestrami. Mamu dali Ravensbrück, to bol najväčší ženský koncentrák. No a otec tam zostal v Auschwitzu. A pak bola tá poviestná noc z 2. na 3. srpna 44, to, že išiel do Buchenwaldu. A tí, čo ostali tam, ako tí ženatí a s deckami, s rodinama, tí všetci išli tú noc z 2. na 3. do plynu. Všetky zlikvidovali. Dve sestry, dva brati. Najmanší mal asi 4 roky a najstarší 14. V Letech som bol pozrieť, v Letech. Oni na tým lágru, kde bol ten cigánsky lágr, Češi postavili prasečí farmu. Veľký smrad je tam, že keď sme tam teraz boli, tak jak fúkal vietor, tak sme cítili ten smrad. A jeden môj kamarát tam povedal: „Toto mal by cítiť prezident aj ministri, aby to šlo aj do Prahy, im do kancelárie. Nejenom, že to šlo tu tak na lidi, jo?“ Je to zneúctění, zneúctění těch mrtvých. To, že Židům by to nemohli urobiť v Terezíne. U Cigánů to ide. To je vidieť, jak nás berú a co k nám cítia. No, pre našu identitu je bolestné. Protože vidím, že tam není uchovaná tá pieta toho pohřebiště, kde zomreli tí naši ľudí, že sa dejú také veci, ktoré by sa nemali diť, aby tam taký smrad a také prasatá boli. To je aj, ja to vidím taký výsmiech. Výsmiech Čechů. Našim mŕtvym. Jo? Ta co sú tam Cigáni, aj to šlak veme. Jo? Bo keby tam boli iné národy, to by sa nestalo. Keby Roma sa dali dokopy a dali veľa peňazí dohromady a vykúpili to, bo gadže sa furt vymlúvajú, že nemajú hove. Jo? Keby to možná Roma vykúpali, tí podnikatele, co sú, a stále o to by sa starali, a oni sa starajú o dačo iného. Každý musí robit, tak já jsem robila, já mám důchod. Až než jsem šla do důchodu, ještě jsem byla v důchodě, ještě jsem robila. No, Roma, posledná vec, so len has, dine vašo letenky, mušine te džal het, phende kaj len ano letadlo na muken. A kada he pro Čechy, že has kode pale ambasada, dale kanadsko ambasada manuš, a sa do dikhelas. Ema dopredu džanenas, ko džala, ko na džala. Mire phrala, mire pheň sa odgele kadarik, bo na has lenge lačhes kade. Kvôli diskriminacii a rasizmus. Gele het. A me phenďom, me na kamav te bešel avri, me kamav te bešel kade, te kerel buči, o čhave mange te baron kade. Ane Kanada. Gele mange duj phrala he pheň het. A me ačhiľom kade korkoro. A v roce 1991, čili vlastně krátce po tom listopadovém převratu, jsem spolu s dalšími kolegy, vlastně s mým otcem, s prvním romským historikem Bartolomějem Danielem a s kolegyní etnografkou Evou Davidovou jsme zakládali toto muzeum. Začínali jsme ho zakládat. Založili jsme ho jako nevládní neziskovou organizaci, bez vlastní budovy, bez vlastního působiště, ale postupem doby se nám podařily velké věci. Amari organizacija pes vičini Romipen, a keras pe dalo Roma, das lenge o khera pal o governmentos, das len e gadžengere khera, i kamas kaj te bešen maškar o gadže te na aven Roma pal o jekhe thana. A pal o berš kerďom, že jon akana na bešen sar pod office, pod miesto. Ale sikaďom lenge, sar dživen, sikaďom lenge o papira, sar řádně počinenas o khera, sar dživen akana, sar dživenas předtím, kavka lenge kerďom. Oda hin kade ano Česko te dochudel kher pal o město hin strašný problém. Da hin nejphareder buči. Oas mange o čhavo kade po léčení, ta ačhiľom imar kade. Me bešavas maškar o gadže. So hin ma rodina ko Hradiště, tode bešel maškar o gadže savore. Jak mě viděli, tak se dívali, že jsem Rom, že odkud jsem, ale jak jsem ukázal výuční list, no a jsem tady 21 let. Jo, ale nikdy jsem za tu dobu neměl problém, že by mě někdo odsuzoval nebo by mi řekl: „Jste Rom,“ nebo i lidi se ptají: „Jste cizinec, jste Ital, odkud pocházíte?“ A já řeknu: „Ne, já jsem Rom. Pocházím ze Slovenska, žiju tady s manželkou, mám dva syny.“ Ne, ne, neměl jsem s nikým problém, absolutně vůbec ne. Já jsem ještě na základní škole. La čhakre štar čhave, jekh doktorka, aver sekretarka, o čhavo kapitanos, vojak povolání, a kada, so kada hino, kuchař, číšník.